عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 28-нчи декабрь айда, 2020-нчы йыл. Барыбыз да Аллагь учун негет этдик шу межитде тургъан чакъы заман иътикаф этмеге, суннат. Мен негет этдим Аллагь учун иътикаф этмеге. Аллагьу Таала, я Аллагь, мунда гелген, басгъан абатларыгъызны женнетлеге басагъан абатлар этсин, я Аллагь. Гюнагьланы каффарат этип, даражаланы гётереген ва балагьланы тайдырагъан мажлис болмагъа, гьар бир яхшы муратларыбызгъа етишдирмеге, яманлардан тайдырмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу бары да бизин биринчи къастыбыз шунда гелип жыйылмакълыгъыбызда, олтурмакълыгъыбызда, илму алып, гьали мунда гелмесе де бола, ондан къарап, ону телевизордан къарап, интернетден къарап, телефондан тынглап. Амма бу баракатны муну жыйылгъан агьлулар тюгюл эсе алып болмай. О баракатны бизге герти кюйде алма Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бугюн гьадис китапдан, Риязу Салигьинден 697-нчи гьадисге гелдик. Бу бёлюкде дурдур: باب استحباب بيان الكلام وإيضاحه. Сёйлейген каламын адам болгъанча алгъасамай ойлашып, гьали мен шуну алгъасап айтып къоймай, баян кюйде айтайым гьали деп ойлашмакъ. Англашывлу кюйде айтмакъ. Англамайгъан сёзлени къолламай. Адамлар англайгъан тили булан. Оьзюню бек билегенин гёрсетип, бек грамотныйлыгъын гёрсетип, бир затлар айтып къоя бир адам бар, юртда турагъан адам бар. Не сёз экен о деп, ону сорай къала огъар къайтарып. Боласан чы ону рагьат кюйде айтып. Расулуллагь пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзню енгилин къоллай эди деп айта. Шу бар, уллу да, гиччи де, бары да англап болагъан кюйде. Бу арапланы стихлеринде бола бек къыйын, бир къолланмайгъан сёзлер. Олай сёзлени Расулуллагь оьзю къолламай болгъан. Неге тюгюл эсе, бизин мурадыбыз арив сёйлемек тюгюл, арив англамакъ ва англатмакъ. Я, пушкалар йимик булар магъа бакъгъан. للمخاطب وتكريره. Тарыкъ буса шо адамгъа шонча арив ачыкъ айтгъанда да англамагъан заманда янгыдан сабурлукъ булан такрар этип, къайтарып айтмакъ. Англасын учун. Дагъы кюйде англамай буса. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا حتى تفهم عنه. Анас асгьаба айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир калима сёйлей буса, шону уьч керен къайтарып айта эди дей. Оьзюнден шо калима англашылгъынчагъа дей. Шо адамлар шону англагъынчагъа. وإذا أتى على قوم فسلم عليهم سلم عليهم ثلاثا дей. Эгер бир къавумну янына барса, шолагъа салам бергенде уьч керен салам бере эди дей. رواه البخاري. Бухари риваят этген бу гьадис токъташгъан гьадисдир. Муна шу гьадис шу кюйде. Гьали шугъар биз толкование этмей къойсакъ, сиз не англайсыз дагъы мундан? Я, къыйышагъан затмы деп айтмаймыз. Ассаламу алейкум дейми, ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум дейми, ва алейкум ассалам. Я, бу попугай, недир бу? Ойлашмаймы тынглагъан адам? О саялы бу гьадислеге баянлыкъ тарыкъ. Алимлер бары да гьадислени охуп, Къуран аятларын да охуп, Пайхаммарны яшавун да изучать этип, шу гьадислеге оьзюне къыйышагъан тийишли маънасын бере. Муну маънасы, къарагъыз. Гьали биз айтдыкъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам лап да инсанланы баян кюйде сёйлейген эди. Ачыкъ кюйде. Неге о уьч керен айта дагъы айтагъан затын? Алайса гьар заман айтмай уьч керен. Яшавгъа бакъгъан якъда, тереклени гьакъындан, сатыв-алывну гьакъындан шу бир керен айта, шо къала шо кюйде. Ачыкъ англашыла бары да халкъгъа. Уьч керен айта деген ерлери байлавлу, динге байлавлу якъда. Масала, оьзюнден халкъгъа етишдирме тарыкъ зат бар. Пайхаммар бир гьадис айта, шо гьадисни бары да тынглагъанлар шо мекенли тюз кюйде англасын. Неге, о гёчме тарыкъ къайтарып башгъа-башгъа адамлагъа. Шо сёзлени бирин де тюшюрмей, шо айтгъан кюйюнде янгыдан уьч керен айта болгъан. Бу не затны англата? Бу пайхаммар шончакъы да ойлаша, оьзюню умматы хатагъа тюшмесин, ошибка болмасын деп. Уьч керен айтгъанда сама шо бириси англамайгъанлар да англажакъ. Бу азына памяти яхшы адам бар, гёнгюнден, эсинде сакълажакъ. Неге олайдыр? Неге тюгюл эсе, пайхаммарны яшавунда, сав вакътисинде, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьадислер язылмай болгъан. Къуран языла болгъан. Къуранны языгъыз, гьадисни язмагъыз деп гери ура болгъан. Шу Къуранда, гьадисде бир-бирине къошулуп къалмасын. О саялы шу гьадис гёнгюнден билмеге герекли болгъан. Гьали бу пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яхшы, гьадисни оьзюнден айтагъан, динге байлавлу затны айтадыдыр уьч керен. Мундан алимлер алып айта, янгыз гьадис тюгюл, яшавда гьар агьамиятлы зат оьзюгер эс этип къарамагъа, эс этип тынгламагъа, шолай затланы такрар этме тарыкъ бола. Масала, яшынг бола, гече котёлгъа къарама тарыкъ дейсен, атылып къалма бола, къайнап къалма бола. Шогъар эки-уьч керен эсинге саласан, шо агьамиятлы зат. Шо балики англамай къалгъандыр биринчи гезик. Шолай затланы сюннет бола янгыдан уьч керен айтмагъа. Ва иза ата ала къавмин, гьали бир къавумгъа гелсе, уьч керен салам берей деген заманда, онда да муну маънасы булай. Шо адамлар эшитмей къалса, бир салам берген эдим, бирев де къарамай деп гетип къалма бола бирев. Магъа салам берме сюймеди деп. Бир керен, эки керен, уьч керен. Шолар эшитип, саламны къайтаргъынчагъа эки керен, уьч керен де бере. Озокъда, бир керен салам бергендокъ шо адамлар «Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь» десе, янгыдан «Ассаламу алейкум» деп айтмай. Маънасы ёкъ чу. Бир группада бир яш булай этген голосовой. «Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Бугюн магъа дагъы салам бермегиз», — дей. О чу, озокъда, о саламдан бусурман адам сююнме тарыкъ. О гьали шо масхара болгъан булан гьали шо зат. Но динде бир мысгъыллав йимик динге. Неге? Ассалам деген зат Аллагьны саламы, дуа. «Афшу салама байнакум», — дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, саламны яйыгъыз дей, кёп салам беригиз бирев-биревге. Шо дуа деген зат. Гьатта юрюп барагъанда багъана, бирев о якъдан оьтюп, бирев бир арасында багъана къалып, экиси де бу якъдан гетсе, шолагъа да янгыдан шо салам бергенни зувабы бола, янгыдан салам берсе. И сюннет де бола. Гёрдюгюзмю? Шончагъа да сыйлы зат салам. Ва такрар, кёбюсю такрар саласа маррат дей. Уьч керен айтылса, баянлыкъгъа етише. Озокъда, къарышып къалма тарыкъ тюгюл етти-сегиз керенде. Шо кюйде, масала, гьали бирев уьйге изну этемсе, гелемсе, изну сююп, данг эте эшигинге, бир керен эте. Токътап арада бираз заман, бирдагъы керен этме ихтияры бар. Токътап бираз заман, бирдагъы керен. Уьч керен. Бир сагьат къапусун данг этип турма тарыкъ тюгюл, яда чыкъсанг чыгъасан, чыкъмасанг данг этип тураман деп. О да эдепсизликлерден. Шолай уьч керенге ерли ихтияр бар. والحمد لله رب العالمين.